Top 5 interesting fact about human. Number 1 brirok bongni bekhani huijakok no 40 kontani bara tongai maya hangkai no saipai riu. Number 2 haike je borok bijibo tongo aborok belai tongtogoi tongo haike bongni bekhawo tei kumni wansuk munga hamia phaiya. Number 3 haike जों daily no chini favorite song no 15 থেকে 20 minute gan khnaka haike chini mind fresh ngai tei chini wansuk mawo katal idea tei creative wansuk mung phainai. Number 4 haike je borok bisi kok saya chup khai tongai haike bobini hamjakma borok bai haike kok bang khe sanai. Number 5 haike kubi kok samani salai tatal kok samano bisi poito khlai kugo chini bororo. Haike video no puilani hoite paithak jora naimani bagai bele ke hambai like khaidi comment khaidi share khaidi haike khakhlayo norok mo video no sacha khnai hini haike norok like khaidi khanke katal video sanamna bagai motivation mano haike hambai jotona no haike next video malai finai haike new content bahai saka comment khaisadi hambai jotona no